400 Aṅgulimālasuttā. Parittaṃ yaṃ bhaṇantassa nisinnuṭṭhāne adhovanaṃ, udakaṃ bhavā vinijjhito sabbameva apariccayaṃ. Sotthinā gabbhabuddhānaṃ yañca sādhito taṅkhaṇe, therassa aṅgulimālassa lokanāthena bhāsitaṃ. Kappaṭṭhāyaṃ mahātejaṃ parittaṃ taṃ bhaṇāmahe. Yathāhaṃ bhagini ārayheyya cetoyacetaṃ, nibbindemaṃ sañcicca pāṇaṃ jīvitavoropeta. Tena saccena sotthi te hotha sotthi gabbhassato. Itaṃ Aṅgulimālasuttaṃ. ယံ ပရမင်္ဂမဝဂ္ဂ အင်္ဂုလိမာလသုတ်ဝတ် Niṭṭhitaṃ Janajāvado Jambūkarāmagge. 400 Bojjhaṅgasutta. Saṃsāre saṃsarantānaṃ sabbadukkhavināsane, satta dhamme ca bojjhaṅge mārasene pamaddane. Bujjhitvā ye cīme sattā dvebhavamuttakuttamā, acetuṃ acarapyathuṃ amataṃ nibbhayaṃ gatā. Evamete guṇūpetaṃ anekaguṇasaṅgahaṃ, osadhañca maṅgamantaṃ bojjhaṅgañca bhaṇāmahe. Bojjhaṅgo sattasaṅkhāto dhammānaṃ vicayo tathā, viriyaṃ paṭipajjati bojjhaṅge ca tathāpare. Samādhupekkhabojjhaṅge sattete sabbadassinā, muninā sammadakkhātā bhāvitā bahulīkatā. Saṃvattanto abhiññāya nibbānāya ca bodhiyā, etena saccavajjena sotthi te hotu sabbadā. Ekasmiṃ samaye nātha moggallānañca kassapaṃ, gilāne dukkhite disvā bojjhaṅge satta desayi. Te ca taṃ abhinanditvā rogā mucciṃsu taṅkhaṇe. Etena saccavajjena sotthi te hotu sabbadā. Ekadā dhammarājāpi gelaññenābhipīḷito, cundattherena taṃ yeva bhaṇāpetvāna sādaraṃ. Sammuditvāna ābādhā tumhā vuṭṭhāsi ṭhānaso. Etena saccavajjena sotthi te hotu sabbadā. Pahīnā te ca ābādhā tiṇṇannampi mahesinaṃ, maggāhatakilesāva pattānuppattidhammataṃ. Etena saccavajjena sotthi te hotu sabbadā. Idaṃ bojjhaṅgasuttaṃ, ယံ ပရတ်မငဲမကွၢ်ကဲ ဘုဇ္ဈင်္ဂသုတ်ဝု niṭṭhitaṃ ကၠွတ်အါ ကၠွပ်တတီၤ ဆၢဝုကျါ ရမွဲကဲ